Freedom in its truest sense, it's nothing that was given. Freedom was not bestowed upon us, but freedom was achieved. Na fuafua mai le tautiga ma le soifua na ofo. So I stand in awe of the sacrifice e oo mai le aso o lo o faia pea i latou. I stand in awe and I salute you all, o tou ia na feagai ma lenei saolotoga, le finau mo lenei saolotoga, o lea ua saoloto ai tatou i lenei faigamalo. Ae le i tapunia la le tatou tapuaiga i lenei taeao. Being that Veterans Day is on Tuesday, ia o le a tatou le mafuta, but I want to acknowledge you all. Every sense of the title of veterans in the past, as well as those who are serving today. Ae sili na ou manatua, ma tatou manatuaina, i latou ua taatitia mai i malae. I le agaga o le faaaloalo, afai na e tauto i le vaega au i le Malo tele i Amerika nei, please rise. Tulai mai. O outou uma ia na feagai ma tautoga i le Malo tele, whatever branch, rise. Tulai mai, tulai mai faamolemole. Asi, o oe foi le isi. Osa, e le taulia i taua. Ia, faafetai lea ua iloa foi le susuga ia Lavatai. O outou o toa o le Malo, e le i faigofie lo outou tiute, ae faafetai lo outou silasila mai ia i matou ia o lo o soifua ma ola i le lalolagi lea, aemaise le faigamalo. Agalelei le Atua, agalelei ma saga faamanuia le Atua i lo outou mamalu. Thank you for your service.